Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut yn ni'n differu sin x a cos x o Egwyddorion Sylfaenol. Nawr I gychwyn, gadewch I ni ystyried be wnaethon ni weld yn uned 1. Os dyn ni efo ffwythiant yn hafel I f of x, yna I differu o Egwyddorion Sylfaenol, hynny ydy I ffeindio'r gradiant dy by dx, yna dyn ni cymryd y terfan neu'r limit, fel mae'r rhif bach hy yn tueddu at 0, o'r ffracsiwn f of x adio hy, tynnu f of x I gyd dros hy. Nawr I gychwyn, gadewch chi'n ystyried bod gennym ni yn hafel I sin x. Felly, mae f of x yn hafel I sin x. Nawr yn dilyn y fformula yn fan hyn yn awr, mi fyddai dy by dx yn hafel i'r terfan, fel mae hy yn tueddu at 0, a wedyn os dyn ni'n newid x adio hy I mewn y lle x yn fan hyn, mae gennym ni sin x adio hy. Yna, dyn ni'n tynnu ffwrdd y ffwythiant, dyn ni'n tynnu ffwrdd sin x, a mae'r cwbl-lot dros yr rhif bach hy. Nawr, nesaf, dyn ni'n cofio rhywbeth o gynharach yn y cwrs Uned 3. Dyn ni'n mynd I gofio sut dyn ni'n delio efo sin x adio hy. Nawr, fel dwi'n neud yn gynharach yn y cwrs, dyn ni wedi gweld y fformula yma. Mae sin a adio b yn hafel I sin a cos b adio cos a sin b. Ac felly yn defnyddio x yn lle'r a hy yn lle y b, mae sin x adio hy, sydd yn ymddangos y fan hyn, yn hafel I sin x cos hy adio cos x sin hy. Ac felly, os dyn ni'n amnewid I fewn i'r fformula fan hyn ar gyfer dy by dx, dyn ni'n ffeindio fod dy by dx yn hafel i'r terfan, fel mae hy yn tueddu at 0, ac yn lle sgwennu sin x adio hy nawr, byddai sgwennu hwn I gyd, felly sin x cos hy adio cos x sin hy. A wedyn, dyn ni'n tynnu ffwrdd y sin x, sydd hefyd ar dop y ffracsiwn, ac eto mae'r cwbl-lot yn cael ei rannu hefo hy. Na wedyn, dyn ni'n defnyddio rhywbeth arall dyn ni wedi weld yn barod yn y cwrs Uned 1. Dyn ni'n cofio fan hyn fod hy yn rhif bach iawn sydd yn tueddu at 0. Ac yn fan hyn mae gennym ni cos ongl fach iawn hy a sin ongl fach iawn hy. A dyn ni'n gwybod fod gennym ni mynegiadau gwahanol ar gyfer cos hy a sin hy os ydy'r ongl yn fach. Felly eto, o gynharach yn y cwrs, os ydy hy yn tueddu at 0, mae gennym ni ongl fach. Mae gennym ni ffordd amgen o sgwennu sin hy, mae hwnna yn mynd I tueddu at hy. A wedyn mae gennym ni ffordd amgen o sgwennu cos hy. Newch chi gofio gobeithio fod cos hy yn tueddu at 1 tynnu hy di sgwario dros 2. Ac felly, mae gennym ni ffordd wahanol o sgwennu dy by dx. Mae o'n terfan wrth I hy tueddu at 0. Jyst symud y camera fel lawr I ni gael gweld hwn. Dyna ni. Mae gennym ni terfan fel mae hy yn tueddu at 0. Wedyn defnyddio hwn eto nawr. Mae'n gychwyn efo'r sin x. Ond I lle sgwennu cos hy, byddai sgwennu hwn yn nawr. So 1 tynnu hy di sgwario dros 2. Neu hwnna mewn cronfacha fan hyn. Ac yna dwi'n adio ymlaen cos x yn gyntaf, a wedyn sin hy, sydd yn tueddu at hy, neu yn y cronfacha man yna hefyd. Ac yna dyn ni'n tynnu sin x I ffwrdd. Mae'r cwbl-lot yma eto yn mynd I fod dros hy. Nawr, llinell nesaf rwan, be dwi'n mynd I wneud yn hyn, ydy just lliosi allan sin x lliosi y ddau beth yn y cronfach. Felly sin x lliosi 1 yn sin x. A wedyn sin x lliosi negatif hy di sgwario dros 2. Os hwnna'n negatif sin x. A wedyn lliosi hy di sgwario dros 2. Gweddill yna dros rhywun fath ar y top. Cos x lliosi hy tynnu sin x. A wedyn gwylod y ffracsiwn dal yn hy. Wedyn, mae yna bach o ganslo yn cyfy lle. Mae yna sin x ar y cychwyn fan hyn yn canslo efo'r negatif sin x ar y pen. Felly, dyn ni'n datblygu
i gael terfan, fel mae hy yn tueddu at 0, o negatif sin x, lle os i hy di sgwario dros 2, adio cos x, lle os i hy i gyd dros hy. Na nesaf, dwi'n mynd i ddelio hefo'r darn yma sydd efo hy. Felly, i gychwyn, os na i reid y term yma fewn, so gen i negatif sin x, lle os i hy di sgwario dros 2, a so hwnna wedyn yn cael ei rannu efo hy. Ond mae hy di sgwario rhannu efo hy, so hwnna rei just hy ydy fi. Felly mae'r darn cyntaf yma, yr hy di sgwario dros 2 rhannu efo hy, just yn berwi lawr i fod yn hy dros 2. A wedyn, y darn nesaf fan hyn, y cos x lle os i hy, hwnna wedyn yn cael ei rannu efo hy, wel fan hyn fysa'r hys yn canslo, a gadael fi dim ond cos x. Bron iawn yna nawr, a dwi'n gallu defnyddio'r terfan yna nawr, felly dy by dx y gradiant. Os dwi'n defnyddio'r terfan, be dwi'n ei mewn gwirionedd, dwi'n amnewid dim i fewn lle hy yn fan hyn. Felly mae'n mynd i fod yn negatif sin x, lle os efo nid hy dros 2, ond dim dros 2, a wedyn adio cos x. Ac yna, os na i just symud y camera lawr ychydig yn fan hyn, dyna fo, mae dy by dx yn hafel i negatif sin x lle os i dim byd, wel, bydd hwnna just yn dim byd. Felly dim ond cos x fe gyda fi ar ôl fan hyn. Felly be dyn ni wedi ffeindio ydy, os ydyn ni'n cychwyn hefo yn hafel i sin x, y gradiant dy by dx ydy cos x. Felly mae differu sin x yn rhaid cos x ydyn ni. A mae'r prawf yma yn un sy'n gallu dyfynnu mewn cwestiwn arholiad. Un arall sy'n gallu dyfynnu, lle os estyn tudalen newydd y fyny nawr, ydy os dyn ni'n cychwyn efo yn hafel i cos x. Felly os gan ni gwneud hynna, yn y top yn hyn, yn hafel i cos x, ond jyst symud lawr, a wedyn cael y camera mae ffocysu, dyna fo. Eto, dyn ni'n cofio bod ni'n differu o Egwyddorion Sylfaenol, ffeindio dy by dx drwy ddefnyddio y fformula fach yma fan hyn, limit hy yn tueddu at 0, f of x adio hy, tynnu f of x dros hy. Ac felly, os ydy f of x yn hafel i cos x, tro yma, yn debyg iawn i beth ni newydd weld, mae gen i ni'r terfan, neu'r limit, fel mae hy yn tueddu at 0. Dyn os dwi'n amnewid x plus hy i fewn i hwn, mae gen i fi cos x plus hy. Wedyn, tynnu cos x, sef yr f of x, a dyn ni gyd dros hy. Na mae'r prawf wan i ddangos beth ydy dy by dx yn yr achos yma. Debyg iawn i beth ni newydd weld ar gyfer yr un sain. Yn yr un sain, nathon ni ddelio efo sin x plus hy, ond y fan hyn, dwi angen delio efo cos x plus hy. Ac eto o gynharach yn y cwrs, dyn ni'n cofio gobeithio fod cos x plus hy yn hafel i cos x, cos hy, tynnu sin x, sin hy. Oherwydd mae cos a plus b, hyd yn oed, yn hafel i cos a, cos b, tynnu sin a, sin b. Ac felly, mae dy by dx yn yr achos yma yn hafel i'r terfan, ond mae hy yn tueddu at 0, o nid cos x plus hy, ond hein yn fan hyn, cos x, cos hy, tynnu sin x, sin hy, a wedyn defnyddio gweddill, y top, cos x, a wedyn y cwbl lot yn cael ei rannu hefo hy. Nawr eto fan hyn wan, dyn ni'n gwneud fel nathon ni gynt, mae gennym ni ffordd amgen o sgwennu cos hy a ffordd amgen o sgwennu sin hy. Felly eto, ma'n ni'n nodi lawr wrth i hy tueddu at 0, mae sin hy yn tueddu at hy, ac mae cos hy yn tueddu at 1 tynnu hy di sgwario dros 2. Ac felly, mi fyddai dy by dx yn yr achos yma yn hafel i'r terfan, fel mae hy yn tueddu at 0. Sticio fo'r cos x, hapus fel hwnna. Ond yn lle sgwennu cos hy, wedi sgwennu hwn, eto mewn cryfachau, 1 tynnu hy di sgwario dros 2. Tynnu ffwrdd wedyn sin x, ac yn lle sgwennu sin hy, wedi sgwennu just hy, ac yna tynnu cos x.
Y cwbl lot yn mynd i fod dros hy. Wedyn, dwi'n lluosi allan y cos x efo'r ddau beth yn y cronfach yma. Felly mae dy by dx yn hafal i'r terfan eto. A tro yma, cos x lluosi 1 yn cos x. Cos x lluosi negatif hy di sgwario dros 2 yn negatif cos x. A wedyn mewn cronfachau hy di sgwario dros 2. Gweddill yn aros rhyw fath am rwan. Sin x lluosi hy tynnu cos x. Cwbl lot yn cael ei rannu hefo hy. Mae yna canslo yn digwydd rwan. Mae gen i cos x ar y ffrynt, cos x ar y diwedd, mae hynna'n canslo allan. Ac felly mae dy by dx yn hafal i'r terfan. Wel, mae hy yn tueddu at 0 o'r ddau derm yn y canol. Negatif cos x lluosi hy di sgwario dros 2 tynnu sin x lluosi hefo hy. Eto, y cwbl lot yn cael ei rannu hefo hy. Cam nesaf fan hyn yn awr ydy delio hefo'r hy. Eto fel y prawf gynt, mae hy di sgwario dros 2, rhannu hy yn just hy dros 2, a mae hy rhannu fy hy yn rhaid 1 ydych chi. Felly, dy by dx yn yr achos yma, yn hafal i negatif cos x lluosi dim ond hy dros 2, a wedyn tynnu sin x, a wedyn fysa'r hys na'n canslo. Rwan, dwi'n defnyddio'r terfan, dwi'n amnewid dim i fewn yn lle'r hy. Felly beth sydd gennym ni ydy negatif cos x lluosi nid hy dros 2, ond dim dros 2, ac yna tynnu sin x. Wel, mi fydd y term cyntaf yn diflannu, mae dim dros 2 yn dim lluosi negatif cos x yn dim byd, ac felly mae dy by dx yn yr achos yma yn hafal i negatif sin x. Felly, dyn ni wedi dangos, os dyn ni'n cychwyn hefo cos x, ac os dyn ni'n differu, dyn ni'n gorffan hefo negatif sin x. Eto, mae hwn yn gallu dyfynnu mewn cwestiwn yn yr arholiad. A jyst i orffen y fideo, nawn ni ystyried beth sy'n digwydd, sy'n ni'n cychwyn efo nid yn hafal i cos x, ond yn hafal i negatif cos x. Wel, cwbl os a hynna'n yn gyflwyno fewn, dyn allan edrych yn y beir y goch fan hyn, sy'n ni'n cychwyn efo negatif cos x fan hyn, sy'n ni just hefo negatif o pob dim, so'r arwyddion i gyd yn newid o gwmpas, sy'n parhau hynna trwy'r cyfrifiad yn hyn, pob dim yn newid arwydd. Ac ar y diwedd, os dwi'n newid arwydd pob dim, sy'n ni'n gorffen efo positif sin x. Felly, os dwi'n cychwyn efo negatif cos x, dwi'n gorffen efo positif sin x. A sy'n ni'n gallu gwneud fath tebyg yn y prawf ar gyfer differu negatif sin x. Mae gen i fi'r dull fan hyn ar gyfer positif sin x. Os dwi'n newid ei negatif sin x, eto mi fasa'r arwyddion i gyd yn newid drwy'r prawf i gyd. A wedyn, sy'n ni hefo yn y diwedd fan hyn, os dwi'n rhaid yr arwyddion i fewn, fel ma'n yn newid. Positif yn newid i negatif, negatif yn newid i positif. Ar y diwedd, os y pob dim yn dod allan i fod yn fan hyn yn negatif cos x. A mae yna gylch bach ydych chi dysgu falle i gofio sut i differu sin a cos. Neu sgwennu fel awr fan hyn. Os dwi'n cychwyn efo sin x, positif sin x, byddai differu i gael cos x. A wedyn, os dwi'n differu cos x, os hwnna'n mynd i negatif sin x. Os dwi'n differu negatif sin x, mae'n mynd i negatif cos x. Ac os dwi'n differu negatif cos x, dyn ni'n nôl i positif sin x. Felly mae'r cylch yma gallu fod yn ddefnyddiol i helpu chi gofio sut i differu ffwythiannau sin a cos. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.